беlik uнn кkitаb duнnyяsi аңлап ваткыныңыз атақлық нейрология алымы дегі севап язған, миңімiз дәл ө'зiмiз ба өгече намлы кітап

Мәсәлән, без бикинмилек кесел беморлары башкаларның ягылыгын күргәндә нимеш бугылыгын түшнәнмәйди. Яки башкала чыккан авыздын, башкаларның кайфиятның кандайлыгын беләнмәйди. Окситосынны өкүл кып урганда, qarşı тарапның кайфияти ва мәхсәтен түшкән бугыл калып окуш ихтидары юқур көтүрелеп, кишләрне башкаларның чирайыч патисигә esasен qarşı тарапның ниме ойлап атканны, яки ниме кылmaqчы булганны Şondaqla, oksitosin yana başqalarning intonasiyestin, ularning keyfiyatini ham tigidin maʼnosini tushunish iqtidorini yuqor koʻtirdi. Shunga oksitosin va qon tomir besim oshirgʻich hormoni bekinlik kesilning alomatlari bilan munosabatda boʻlish mumkin. Va halanki, agar bu ikki xil nervi ximiyalik aloqachilarni ijtimoiy aloqadagi choʻminga deb qarsak, undoqda beq oddiy qoladi. Chunki ijtimoiy aloqa, yana boshqa nurgʻun nervi aloqachilar va choʻming qurilmasi yetiladi.

bu amaliyotda bir xil oksitosin tosin purkiguch savdigarlar so, agar siz hamroyingiz a xiridoringiz qo'l ostingizdagi xodimlar yoki xo'jayiningizning sizga bo'lgan ishonchini qo'zg'atmoqchi bo'lsangiz undaqta kiyimingizga ozroq purkib qo'ysangiz bo'ladi agar tijoratchilarning degini bo'yicha mshundaq oz miqdordagi oksitos mu qo'yib bo'lsa nda bunmi bir xil harakati aldamchili a gurolmaysiz chiroyli qilib aytganda u amaliyotda faqat bir xil effekti Burundan başqa siz yenə burun pürkümüz арxılıq oksitosunu birbaşa beləş usulu ilə məngədəki normal fizioloji cəryanına həqiqi təhlid qılıb ola bilədığan, yox ki, bu olmaydığından gümənlənsinizmı bilədi. Əlaheli şəraitdə çongmenga belgilik orqunda belgilik miqdarda oksitosun ajırdıb çıxıradı. Agar çox miqdardakı oksitosun burun çongluğuğa girib, ondan çongmenga girsə, bütünlüyə oxşaşmamğın təsiri yaranıqlış mümkün. Bu mənim xəstəliklərin davalıq cəryanında daim görüldigən məsələdir. Bəs, nerv və əlaqə maddəsi xəbərçi beləc usulni, biz nerv sistemimizin ən tay mürəkkəb funksiyasının ornunu dəstəyə bilərik. Bu xuddi kişilər elektrik hesablaşğı ilə işləp çıxıqan rəqəmni, elektrik hesablaşğının iqtidarıdan qımmığına oxşayır. İnsanlar cəmiəti ailədən tərkib tapgan. Permatla türdük kişin pənzi ilə orangutan cəmiəti oxşumaydı. Ailəni əsas qılıb juplışda insanların təndişi yox. Uzun beləfik adam siman maymun, bəzi quşlar

oyimning oldidagi eriqda bir jub aqtajliq toxu yasag'an chong uba uu mekiyan uustida tuxum pisib o'ltirgandan keyin xo'raz texma kuchli hujum qilish xususiyatiga ega bo'ldi xo'raz ulaga yaqin har qanday qushlarni qo'g'lab atdi u chog'da uda te tuxum yo'q edi tenich qla masalan qog'i bilan o'rdaklarni xo'raz iraqla qan edi arlamo aali hamildar bo'lgan mazgilda axshi daa bo'lishga tayyorlik qildi mna yuzbagan o'zgarish chong mega ta'sir ko'rsatib dadaning harkat ishbotisi o'xshash bo'lmayliqolmasdan tasiratim o'xshash bo'lmaydi buuida mim rol o'ynaydi biroq mayli arli yoki ayollarga nisbatan bo'lsin sut kaltirguchi hormon prolaktin oldin xabar ilish harakatini keltirib chiqirdi shunin bilan bir vaqtda testostron miqdorinin taksi tuallisi dadaning hujum qilish xarakteridagi qilmisni azaytib qolmay yana jinsiy havii testor boлғan тестостерон сәуесінің төәлі arla mәlum bir ishniң o'zida чоң berdi болған hatto бала tug'iлisdaн бuрыn yuz berdi а i o'sшамаған дадлада бu хiл қылмыштың қандай пайда үзберді қалықыны белгілі болмайды бірақ о'sшамаған ананың бәдінден тарqалған феромон yя'ni puрақ сәзгuсі арқылы тә'сiр қiушы ормон бала

ya'ni nervi ushlardiki signallash nuqtasi sonini ko'paytirib qisman nervi torining qayta tashkillanganligini ko'rsatdi shuning bilan bir vaqtda teri qavtinin qon tomirg'i bisim oshirg'uchi ormon aboohbir xil ximilik xabarchi bo'lib u ijtimoiy qilmishqa qı ta'sir ko'rsatib yinidada bo'lgan aai tali masulitga moslashishia yordam berdi bolalarnin o'sib ketlish mazgilida otalar bolalarni rag'batlantirish va yetaklash pursiga ega bo'lidi

1871-ci il, Darwin kiçik vaxtadılar, bir qup quruq toşqan qabitsiga qamalgan toşqanların çox meğisi, təbiəti öspədilən toşqanlardan 15%-dən 30% kiçik-kiçik buludu deyə ötürə qoyğan. Əksçə, heyvanlar mol həm özgürləşə məyiti öspədilsə, öz məsələn, bir kanı getmiş qurşuğun içiga oyunçu qaçqıçıdanlıq doldurup hər günü eğilinib dursa, ayvallar içində billə oynasa, ulanın meğisi çoğraq buludu. Meğə hüjayirləri ötürsət ki, sinaps mı, texmə köp buludu. Demək, texma aqıllıq buludu deyək. Təsləbki yetilish mərhələsində əğır dərəcədə salqarılğan ballanın meṅisi oxşar şəxslərdən kiçik buludu. Onun üstəgə ulanın bunundankıq turmuşda kam tüklük buludu. Cümlədən əhli, til və hərəkət iqtidarı aciz buludu. Ula asan ayaçalındı, yəni ziyadə hərəkət qılıdı. Onundan başqa, ulanın meṅisdan manla yaprağı intan kiçik buluş mümkündür.

Бо еш, біздің ралайаттадығы бөр баққан балы Акфыққа Ромулус білен Римусның шоқ қадар қалтыстықыдың ғымаңныз қөндайды. Аны тіліні өгініш янымы мойтының адам тұғылғандың кейін, меніні программлашта нәк қадар мұймұрыл ойнайды қалықыны көстіп берді. Баланың түнжі тілі ген тәрпідің бәлгіленмейді. Бәлке тіл өгінішінің бойын басқычуда ұтырға мұйт тәрпідің бәлгіленді.

tug'ilgandan keyingi bir necha yildiki muyi til bilan munosabatik bo'lgan chon m tuzilishini shakllanishini belgilaydu agar mendaki til sistemasi shakllangandan keyin boshqa bir xil o'xshamagan tilni oganisni sinab ko'rsak masalan olaylik asli ona tili boshqa bir til bo'lgan kishi rominiya tili o'zbek tili golland tili va istaliyan tili degandek ikkinchi bir tilni o'rganganda u cho'qim ona tilga xos yetilgan t nisga to'g'ri keladi shuna boshqa tillarnimu ona til talabbozdi so'zlaydiu degan gap to'qqiz yoshiq bolalarning bir birtaraf qilish va ko'rish sezimi ucjurni bartaraf qilish mingrayoni o'xshashli bir rayunni shiltidi quramig yetganda bo'lsa bu ichki funksiyaga mas'ul m xoslashib ketadi va bu ikki xil uchurni birtaraf qiladigan menrayi ayritilgan Tilmoyiti til qurilmisi va iqtidorida mangulik parqlarni keltirib chiqardi Ана тилimiz япон тили, яки бирэ хәрип төләтләрнең тиле булса, ул халда безнең созык тавыш ве hayvanatларның авызларын чикырыштык мәсүл миң районыбыз ана тилгә карап оң яки сол миңә дә булады. Бу безнең гендермиз, ягъни ерсетибез белән мүнәсәссез. Пешан япрык ипослак каутыга ялашкан бюрока районы тил ихтидарımızда халкы гүшөрөл ойнайды. Кишләр курамык яткәндән киен, икенче хил agar bir odam bolaliq davrida qo'sh til moitida o'sib ketilsa undada bu ikki xil til o'xshash peshona bo'lak qondi quyruqsimon yadro bo'lsa qaysi xil til sistemasini ishiltilishini kontrol qilishga mas'ul bo'ladi brayoni peshona yapriqida va ishiltildi rayoni yaqin yaproqqa joylashgan tushunish uchun ishlatilgan. Bu rayonlar muziqa anglash va naqsh eytish jarayonia qatnashidi Musiqa bilan til zich munosabatlik tel ve medeniyet muhiti, çoğun minin bir kısım tıl bir tarafı için belgelip kalmasın, yani kişilerin çıra işbatisini kandak düşünüş ve etrafdaki muhitini kandak küz düşünü belgeliydi. Yapullah ve yeni gevin iliklerinin kokkan ya gayran kakan çıra işbatları bilen okşamaydığını şu ki, cunguluklar resimdeki en asaslık o bir kitkı dikkat kalmay, yani bu o bir kitkı münasuretik muhitkı mı dikkat kılalaydı. Cunguluklar köngülde hesaplıqanda işçiltedigen minur aynı mı İngilizce söz garip gariplikler garchi ula arab raqamini ishlatgan bo'lsau lekin ingliz tilida so'zlaydigan g'aribliklar til sestemasdan teko' foydalanib sollarni birtarab qiladi junguluqlar bo'lsatko' ko'ris sezimi st qo'lanai o'xshashlar jun'uluqlar bilan ameriklilar slishtirganda jung'uluqlar chazxat ishiltib ko'ngashga jung'uluqlar birli nuqtaga diqqatni markazlashtirmasdan atrofiga muitqimitan e'tibor berdi ijtimoiy moyitning mingining yetilishiga bo'lgan g'idiqla

Texnimə köp əsəl əsərlərini sunuşumuz üçün haqqsız sinilğan əjrimizni hürmət qılın. Bu əsərni qalığança köçürüb tarqatma. Belgajan tərcümə gurupsi